Yaneka Navadilani Pianjamala Shibadilani Pianjamala Pare Navadilani Pianjamaseno Navadila Juru Vechirava Ketame Ogada Sojawa. Royato Panama Kutukan Sirinari Swan Anubojo Mimiru Kurai Bawa Amakache Yanalote Ti Take Tanza Tiarugo Chiganya Pidenoma Eddie Chigama Jokaya Ao In Yayote Kama Leve a lady could look below. Bawa Sintami out Josa Atum Najava say Tila Yomula. The usually Tila Yus. Ya Mahadami Taurita Namo Tatsa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa Say in ye Jeru Ma Longwa Kiwi Sinjera Muye The Loka Lui Puzo Tugo Kayudo Mutai Pedo Meswapia Tisia Madamia Machaya Durvatan Nimakame Govanya Hong Swampie Susan Shafuga Mangaswati Minovedo Meswapia Naru Miai Atakovaya Si Pito Mudo
ထိုမြတ်စွာဘုရားအားယုတိမြတ်နို့လက်အုပ်မိုး၍သုံးကြိမ်တိုင်တိုင်ရှိခိုးပါ၏ရှင်ဘုရားသို့ဗုဒ္ဓံသနာစံလူရည်ကျေးမှုကိုအပြည့်ဝပေးတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားကိုသုံးကြိမ်တိုင်တိုင်ကိုယ်ကိုယ်ရာဟုသုံးကြိမ်တိုင်တိုင်မိဝဲစိကတိမှတ်ပါ၏လူအစဉ်တန်းကိုမြင့်တင်ပေးသောတရားတော်ကိုကိုယ်ကိုယ်ရာဟုသုံးကြိမ်တိုင်တိုင်မိဝဲစိကတိမှတ်ပါ၏အရိယနွယ်ဝင်သံဃာတော်ကိုကိုယ်ကိုယ်ရာဟုသုံးကြိမ်တိုင်တိုင်မိဝဲစိကတိမှတ်ပါ၏တရဏကမနာပရိပုံဏဆိုကြကောပဏ္ဏတိပါဒဣဒံမေတိလံမေကဖလညာနသปัจเจโยဟောတုအကျွန်ုပ်ဤဤသီလသည်မဉ္ဇဉ်ပူညာအားယေရှုပြုသောအကြောင်းအထောက်အပံ့ဖြစ်ပါစေအပမဒီနသမာဓိတအမဒီနမမိမလျော့မပေါ့မဆမပြည့်ကွက်မလီဟင်းသောအပမာရတတိတရားဖြင့်သံပါရိထမိနိမိပိအကျင့်သိက္ခာဝါဝပြည့်စုံအောင်အားထုတ်ကြပါလေစင်ကာပူအဖွဲ့ဝင်လူကြီးကြီးဦးစီးပြီးတော့ဒီလ21ရက်နေ့ကစတင်ပြီးတော့ခု30နှစ်
30ရက်နေ့အထိပေါ့လေတတိပဌာဥပဒနာစကံခွင့်လွှတ်ခဲ့ရမှာဒီနေ့ရက်30ပြည့်တဲ့နေ့ပဲအများတကာပြီးတော့စခန်းပိတ်ပွဲလို့ဆိုပါတယ်မှန်တော့မှန်ပါတယ်စခန်းသာပိတ်ပြီမယ်လို့အထုတဲ့တရားကြည်စဉ်လေးတွေတော့ပိတ်လိုက်လို့ရှိရဲ့အိမ်ပြန်သွားတဲ့ကအိမ်ထိပါမှာမဟုတ်တော့ဘူးဒီတော့စခန်းပိတ်ပွဲလို့မပြောဘဲနဲ့စခန်းအောင်မြင်ပွဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလေးတွေသုံးနိုင်ရင်ပိုကောင်းပါတယ်ဒီမှာအထုတာလည်းပဲ10ရက်အောင်မြင်သွားတယ်အထုလစ္စာလေးတွေလည်းပဲအထုရဌာနတွေမထားခဲ့ပဲနဲ့ပါလေအိမ်ထိတည်ယူပြီးတော့မိမိတို့အိမ်မှာလည်းပဲတရက်မှာ24နာရီ24နာရီတည်းကတော့စိတ်ဓာတ်ဖွံ့ဖြိုးအတိမှန်တိုးစီနေတဲ့အစစ်မြင့်တဲ့တရားတွေတဏှာကြီးလောက်တော့ဦးစားပေးနေအောင်တဏှာကြီးမဟုတ်တော့မှနိုင်ဝက်လောက်တော့ဦးစားပေးနေအောင်ပေါ့လေအထူးကြိုးစားကြလိမ့်မယ်လို့ဘုန်းကြီးကတော့မျှော်လင့်ပါတယ်ဘယ်လိုလဲဒီမှာပဲထားကြမှာလားပြန်ယူသွားမလားဟမ်အိမ်မှာနေတဲ့အခါမှာအားနေတော့အချိန်လေးတီဗီနဲ့ထိုင်တဲ့ဟာဒီဘက်ကိုဖဲ့ပေးရပါတယ်နော်ဟုတ်လားဟမ်ယူသွားမယ်နော်ယူသွားမယ်ယူသွားပြီးတော့ဗာပြီတော့အသုံးချမှာလားအိမ်ရောက်တော့အလေးချင်းဟမ်ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးဝန်တာရမှာပေါ့ကျေးဇူးကြဒီအတန်လေးကြားတော့ဘုန်းကြီးဝန်တာပါတယ် Sarah explains that the committee members from the Singapore Lavender Monastery or the center, then starting from the 21st till the 30th morning, then we have opened a retreat in this Pallela center. So when the retreat is finished or closed, then we have to go back home. So as this is the last day of the retreat, Sarah didn't want to say it is the closing date, but Sarah wanted to say it is a successful retreat for 10 days or 9 days. So when we goes back home, then when we are, as there are 24 hours in a day at home, then there are so many hours we have to spend in a walk and other things. Just to enhance the progressive state of our mind and to enhance the knowledge in ourselves, Sarah wants us to continue our meditation at least 1 hour or half an hour every day. The more we are capable to continue, it is more beneficial for us. And Sarah assumed that we will continue our meditation at home as well. So as Sarah asked, and when the yogis have answered that they will continue their meditation, Sarah says he is happy to hear it. Dekhe chanda sakhandaဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုရာအတွက်ဖြောက်ရှင်းတဲ့လမ်းပေါ်ကြီးကိုရောက်ဖို့ရာပထမဆုံးလမ်းငယ်လမ်းသွယ်လေးရနေပြီးတော့စသွားရတာကိုတရားမထုတ်ပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တရားဌာနရောက်တဲ့အခါမှာဘုရားတရားသံဃာယနာ၃ပါးတရဏဂုံ၃ပါးကိုပေါ့အတိမပြုတရဏဂုံကြီးစောက်တည်ပြီးတော့အနည်းဆုံး၈ပါးသီလခံယူပြီးတော့အားထုတ်ကြတာဒါနိဗ္ဗာန်သွားရလမ်းသွယ်လေးရနေပြီးတော့
လိုက်တဲ့သဘောပါပဲခီးသွားတဲ့အခါစစ်ကောင်းကောင်းနဲ့သွားတာကားစစ်ကောင်းနဲ့သွားတာကောင်းတော့ကားဦးကြီးနဲ့သွားတာသိနေရမှာကားအတီလေးနဲ့ဆိုရင်ပိုကောင်းလာပါလေဘယ်လိုပဲဖြစ်စီလေတကယ်ချမ်းသာကိုဒါရက်ရောက်နိုင်တဲ့လမ်းမကြီးပေါ်ရောက်သွားဖို့ကတော့အခုလမ်းသူလေးရတက်ရတာပထမဆုံးကိုနှုတ်စီကျဲတဲ့ဒီလောက်သုတ်တိရှိမှတ်ပါများတဲ့ခါကျတော့စိတ်ကလေးစီကျဲလာတော့စိတ်တော်သုတ်တိစိတ်ကလေးတော့စီကျဲပြီဆိုလို့ရှိရင်ယုံနာလေးတွေကွဲတည်တာယုံနာကွဲတည်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ပုဂ္ဂိုလ်တ attva မဟုတ်ဘူးအသက်ရှင်နေတဲ့အကောင်မဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေယုတ်တဲ့နတ်တဲ့ပဲဆိုတာကွဲတည်လို့ရှိရင်ဒိဋ္ဌိဝိတ္တုဒ္ဓိဆိုတာပေါ့လေဒါယုံနာကွဲသွားတာလည်းပဲအဲ့ဒီစင်ကြယ်မှုလေးတွေရသွားတာဆက်ပြီးတော့ရှိတဲ့အခါမှာအကြောင်းကြောင့်အကျိုးဖြစ်ပုံလေရုပ်ကြောင့်ကြောင့်စိတ်အကျိုးဖြစ်ပုံလေရုပ်ကြောင့်ကြောင့်ရုပ်အကျိုးဖြစ်ပုံလေစိတ်ကြောင့်ကြောင့်စိတ်အကျိုးဖြစ်ပုံလေစိတ်ကြောင့်ကြောင့်ရုပ်အကျိုးဖြစ်ပုံလေဇာတိဥဒိပူရဲလိုက်အေးလဲအေးလဲလိုက်ကိုယ်ထဲမှာပူရဥယုတွေဖြစ်ပုံလေရှားလောင်လို့ရှိရင်လည်းပဲအစာခေါ်တဲ့အာရရုပ်အကြောင်းလို့တော့ကိုယ်ထဲမှာပြမနာရီစာလုံးမသိတာတွေပေါ့စားလိုက်လို့ရှိရင်အာရီပြေးပြီးတော့တောက်တင်းသွားတာလေရုပ်ရောက်ခံပြီးတော့ရုပ်ကျိုးဖြစ်ပုံတွေပေါ့လေဒါဒီဘုန်းကြီးကတော့ဟောဖို့ပါပဲဒါပေမဲ့လို့ရှိတဲ့ရကလေးကတူတော့အဲ့ဒါကြီးဟောလို့ရှိရင်တော်တော်နဲ့ပြီးမှာမဟုတ်တော့ဘူးအစလေးသာဖော်ပြရပါတယ်ရှိကကံကောင်းလို့ယခုလူဘဝရောက်နေတာဒီဘဝရောက်နေတဲ့အခါမှာမျက်စိရုပ်တို့နားရုပ်တို့နှာခေါင်းရုပ်တို့ရှားရုပ်တို့ကိုယ်အကြည်ဓာတ်တို့နှလုံးအကြည်ဓာတ်တို့ဆိုတာတွေကဒါကံကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရုပ်တွေဒါတွေလည်းပြောဖို့ရှိပါတယ်အဲ့ဒါတွေကတော့အခုလောလောဆယ်သိဖို့ရမလွယ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါတွေလည်းထည့်မပြောနိုင်ပါဘူးတမင်ညလမ်းစာ၄လောက်ပဲအကြောင်းကျိုးဆက်ပုံလေးတွေပြောရပါတယ်ဘုန်းကြီးတော့အားမရပါဘူးဒါပေမဲ့ညွှန်နေတဲ့ယူသည်စီးဆက်ဆက်အထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့အခုဘုန်းကြီးပြောတာတဲ့တော်တော်လေးစုံစုံလင်လင်ပေါ့လေရစ်တူလေးတွေ့မှလည်းတည်သွားနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုတည်သွားရင်ပဲဘုရားမြတ်စွာသာသနာမှာအသက်ရှူခြောင်သွားပြီတဲ့ဒီလိုဆိုထားပါတယ်ရှေ့ပိုင်းထောက်ရတရားရသွားပြီတဲ့ထိတ်တော့ထောက်ရတရားရသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့ကျမ်းဂန်မှာပြထားတာသုလသောတာပန်လို့ဆိုထားပါတယ်သုလသောတာပန်အသေးစားလေးဖြစ်သွားပြီဒီညာလေးမဖြောက်သုံးမဲနဲ့ဆက်လက်သွားလို့ရှိရင်ဂတိလွဲเสียမရှိပါဘူးထိတ်တော့ဂတိမြဲတယ်တဲ့အဲ့ဒီလိုတော့ဆိုထားပါတယ်အဲ့ဒီအစဉ်လေးလောက်ရောက်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တို့အားရเสียကောင်းပါတယ်ဒီရမှာတစ်စိဆက်ပြီးတော့ရှုလို့အပြည့်အပြည့်ကိုခတ်သွက်လေးတိပြည့်နဲ့ပိုင်းရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သိကောင်းတာပေါ့တချို့ငကောကအထုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအမထုတ်ဘူးပဲလို့ဒီလုံးရဲ့အကျိုးကိုနားလည်ပြီးတော့မြတ်တို့တပူထားတဲ့စိတ်ရှိပြီးတော့ယူသည်စိစိဆက်ဆက်နဲ့အထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်၃-၄ရက်အတွင်းတော့မှဒီလိုဉာဏ်ရနိုင်ပါလားဒီအရှင်းလို့ရသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆက်တာအာထုမြန်မာလူမျိုးတွေကုသိုလ်လူတိုင်းတောင်းတတဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုတာပေါ့လေဒီဘဝမှာပဲတွေ့သွားမှာပါပဲ။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မြန်မာလူမျိုးတွေတောင်းတတဲ့နိဗ္ဗာန်ရခြင်းအကြောင်း၅ချက်ပြည့်စုံသွားလို့ပါပဲ။
Land of Lia Nevido, Lambo, Yosap Pigavi. Said that Waluchi, Nevan Pivo Bavadava. So Sarah is explaining, as we are trolling the path, or we are practicing the path, that to reach to a complete and sure bliss. So it is somewhat like when you are going in a journey. At first we have to follow the small street or lane, and then later on we have to take up the highway. So in the same manner as the Buddhists, at first of all, as a traditional, we will take refuge to Buddha, Dhamma, and Sangha. And also we will be observing 5 precepts, and furthermore, occasionally, as a lay person, we will be observing 8 precepts as well. If we have done that, then we have a goodwill in our mind. So just like having a goodwill, just like you are traveling to a journey, you need to ride in a good car. If you are going with a good car, then you can reach to your destination well and good. So in the same manner, with the goodwill in our mind, if we travel the path of this meditation, in the end we will reach to our destination. So first of all, as we have observed the morality, then that morality becomes pure and clean. So we are endowed with Sila Visuddhi, that is the purification of morality. And then as we practice, the more we are practiced, our mind is clean and pure, so we are having Citta Visuddhi, that is the purification of your mind. And furthermore, if we can proceed or progress, then we come to understand the true nature of ourselves. There is no person, no individual, no man, woman, only the compounded existence of the mind and matter is there. So in that way, you are also attaining Deity Visuddhi, that is the purification of the view. We have the right view by practicing this Dhamma. So in that way, we are also abandoning all the wrong concept or the reverse concept, what we have known before. So whenever we are directing our mind, we cannot find nothing else except the mind and matter. So these mind and matter are also taking place in cause and effect relationship. Sometimes your mind is the cause and matter, and then matter to matter, or sometimes mind to mind. Because as we are seriously contemplating many times, so we know about this relationship of mind and matter. And also that whenever, because of temperature changes, we will have temperature changes in our body as well. Sometimes we have warm, sometimes cold, sometimes hot. So whatever as it arises, we will be aware of it. And sometimes when we feel hunger, then we know that we are hungry and we feel tired. Only after taking the food, you are well nourished and you get energy. And in the same manner, Sarah explains that because we were the good people in our previous lifetime, now we become as a good human beings. So as a good human beings, we all have a good sense basis. Good sense basis from your eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, etc. So that's those bases in your body, 6 sense bases in your body, where well and good means because it was conditioned by your past karma. That condition to have a good senses, 6 sense bases. So, and all these two, mind and matter, two are always working out in cause and effect relationship, as Sarah explained last night. So whenever we are contemplating in this Dhamma practice, and furthermore, if we can practice at home, then you will know more better than now. But if you are seriously taking up this Dhamma practice, within this short period too, if we can practice, then we can attain all those mentioned benefits. So while we are living, while the sasana is alive, then it is a chance for us to take up the practice
And by practicing so, and if we are attaining the two basic knowledge of mind and matter and cause and effect relationship, then we are becoming Sula Sotapanna or minor Sotapanna. So minor stream winner is not only there is a guarantee for this life, if you have to die with that mind, a good mind, then you still have you still have the guarantee to go to the good place. So, furthermore, if we can practice, the more we can practice, and as we progress in our practice, the happenings in this body and mind are occurring in a very fast or swift manner. And all these fast and swift manner from our body and mind too, as soon as we observe it, it will be disappearing. So in that way, even in 3 or 4 days of practice, we can achieve this vipassana wisdom. So by having these steps or progress in us, then we are having the kusala or merits. As we accrued these merits, then in the end we are sure to reach to Nibbana. That is, as Sarah explained, all the Buddhist people, we all aim to reach to Nibbana. So when we have fulfilled the 5 qualities or the 5 elements needed to be fulfilled, then if we pursue all these 5 qualities, in the end you are sure to reach to Nibbana. Mimi boa pisama Guru Nina Shulu Yuna Diari Chinji Jouni Ju Sisabido people go Little di Shindavi Solution Pansin Wara Piotorabe Tindore Jang Shimashadalu Tindore Jango Tuyo Mashara Kabaloji Lokaji Nagawa Tishi Teme Ayari Pansin do the Shia Meso Pansin Signet for Tojarali Guti Kabalokaji Pansin Water Mapsote Diatola Jona Diari Joune Jo Tu Jone Tu Jo Sisabido Guru Shishin TV solution Adi Yura Solia the Karago Machiro Shindora Vedama Adi Jo Yalitava. To the long of Piopo thought about him up your body. The young video to say Atolo. Don't use the unit diary. Gube Pietwari. I won't get this, I won't get this. Catote Timi Lavi Solution. Go lower a loop of ma Biola. Paliti or Pidi Piela, Biola, Schwiller. They go Biola, Schwiller, a lay on the battle, Piela, Biola, each another. Curiosity of power, Nina te will a lolo or a level pounded. Pole are you a lady for video? A lady at Dali shoot or a lolo or a Saint Charles. John Jenny Lepsit or Tika Miopa. Nago Psatangere, Yagulashi Boa Piambiro Pora, Mimiha, Bari, Margaret, Bari Material located as Ravali. Coco, Pionja Biro Rava. Coco, Pionja Biro, said the Mario Leve, she used a Pionja Biro Rava. You seem Yudamus Erika Jama, Pivita the Porava. Take on a deep in your let to Jajati, let take on a Paratama. Povo Pava or the Catapsilla. Dinya by my pure, may pure Yabaretama.
ဒီဘက်ရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အစွဲ၃မျိုးတဲ့အစွဲ၃မျိုးကျွတ်သွားတယ်အဲ့ဒီအစွဲ၃မျိုးတော့ဆက်ပြီးတော့ပြောပါမယ် So in our life, because we have taken up this Dhamma practice, we come to understand the relationship of mind and matter. If we have clarity and understanding of this mind and matter relationship, then our knowledge or understanding is also clear too, also pure. So at that time, you cannot accept any concept of creation or creator. There is no such creator in this world, but because most of the people in this world, we do not have self-research, so most of us like to take the concept of creator or Almighty God. But contrary to these, if we are capable to practice this meditation, and if we can see with our mind about the differentiative nature of mind and matter, and that understanding is very clear. So that understanding or that knowledge, by having this, is the real benefits. As Sayadaw says, if you become a minor Sotapan, there's a benefits, but it is not permanent. It has a beneficial effect for this life and hereafter. Only when you become a real Mahasotapanna, then there is a permanent guarantee is there. So as we contemplate to all the phenomena from mind and matter, all the preceding natures are disappearing and are taking place by the succeeding. So in that way, all the old ones are giving away and new ones are setting in. In the same manner, these phenomena are happening throughout. So once you come to understand this nature of happening, of appearing and disappearing all the while, then you have that knowledge, you become happy in this meditation. Once you become happy in this meditation, you become more alert and you take more interest. Because you take more interest, you know more about it. And you become a calm and cool, and you become a well-tamed. Because of you have the well-tamed mind, then you become a cherishable person. And when we reach to that level of knowledge, then whatever we contemplate, all are easy and you are capable to note it or observe it. That is the state we become a skillful meditator. So once you become a skillful meditator, you know these are the things which are the real realities. And because of understanding the realities, then you also reflect yourself about your previous day. In our previous day, maybe we have done some kind of misdeeds or misconduct. So if we have done so, then when we reach to that level of understanding the arising and passing away all the phenomena, then we like to give impression to ourselves and to the teachers, and you will become a real honest person. Once you become, not only you become a real honest person, but you also are attaining the vipassana wisdom. So at that stage of wisdom, you become very light and you have more interest in this Dhamma. As well, you will see some illuminations and happiness. And at this level of wisdom, there are three kinds of attachment, and Sayadaw would like to explain what are they. ဒီဘက်ရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မိမိရဲ့ဘာဝနာစိတ်အစဉ်လေးဟာရာဂဒေါသအငြိကြီးတွေပေါ့လေမကတ်တော့တိတ်ကိုကြည်လင်းလာတာပဲကြည်တရားတွေအတွေ့လေးတွေကလည်းရိတ်ကလေးပေါ်ရိတ်ကလေးပြောက်ကြောင်းကျိုးစစ်တရားလေးပေါ့တီးဖွဲပြီမယ်လို့ရှင်းရှင်းလေးပြတ်ပြတ်သားသားသိလာတော့တိတ်ကြည်နေလာတော့
ကြီးပြီးတော့နေတော့တာပဲတခါအဲ့ဒီကမျိုးပါဒီလုပ်ငန်းဟာတဲလို့တဲဟန်ကြတဲ့အစဉ်ပြေးတဲ့လုပ်ငန်းပါလားဆိုတာပေါ့လေအတီးပြုတ်ဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တော့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ကြည်ဒီပဲရောက်လာတဲ့အခါမှာကိုတရားဓုရပြီလို့တော့ထင်မှတ်တော့ရှိပါသေးတယ်မှားတော့မဟုတ်ပါဘူးတရားဓုမဟုတ်ပါဘူးတရားဓုရဖို့ရအတွက်တော့တေချာတဲ့လမ်းမကြီးပေါ်တော့ရောက်သွားပြီဒီခါမှာရှိကကြိုပြတဲ့ဆရာသမားကောင်းတွေနဲ့တွေ့ပြီးတော့ဆရာရဲ့ညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းဆက်အားထုတ်လို့ရှိရင်တကယ်ချမ်းသာစိတ်တွေ့ဖို့ကတော့တည်ကြနေပါလေ။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီဘက်မှာဒီဘဝမှာပဲအမဂ္ဂကြီးတွေချမ်းသာမြင်နိုင်လောက်အောင်အင်္ဂါကြီးစုံသွားလို့ပါပဲ။ So, as mentioned, when you have reached to that stage of wisdom in Dhamma practice, then because of your mental flow is very pure and clean, there is no raga dosa, there is no greed, anger, not a kind of mental pollutants, but only the continuity of observing the object of meditation. So that time you also understood about the cause and effect relationship from this mind and matter. In a reversal way or in a direct way, you come to understand with your own experience, so that not only you become a happy meditator, you are also satisfied with yourself. So I have come so far to come to understand the reality. So in that way, you have trust and confidence in this meditation, and you also made decision to yourself that I won't go anywhere else. I will just pursue this path throughout my life. So because that level is so good, sometimes the yogi have mistaken that they have reached to the enlightenment. It is not so. Because this level is good, but it is still the basic point to reach to our destination. So if we reach to that level, then we still need the teacher to have a close guidance. If we have the close guidance, and if we can pursue in our practice, at one time we are sure to have an enlightenment. ဒီပိုင်းရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘုရောဟောတော်ကကိုယ့်ကိုယ်ကိုထင်ကြီးလို့ထောင်လွှားတဲ့မာနတွေလည်းပဲတဖြည်းဖြည်းအားနေပြီးတော့ရောက်သွားပါတယ်ရိတ်ကလေးပေါ်ရိတ်ကလေးပြောက်ခက်ကတ်တုတ်လေးကြည့်ပြလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီပစ္စည်းမှပစ္စည်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လေးပစ္စည်းမှဒါတွေရောက်သွားတယ်အလှရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းအလှမှာပေါ့လေငါအလှတာပဲချောတာပဲဆိုပြီးတော့ပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပညာမှာပေါ့လေငါပညာတတ်တာပဲဆိုပြီးတော့မိတ်ဆွေဆွေမျိုးတောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းငါမှာအချမ်းရည်ရှိတာပဲဆိုပြီးတော့မာနတွေပါလေမာနတက်เสียအကြောင်းတွေရှိပြီးတော့ပေါ့လေကိုယ့်ကိုယ်ကိုအထင်ကြီးမာနတွေထောင်လွှဲတဲ့မာနတွေအဖြစ်ပြက်ကိုခတ်သွက်သွက်သိမြင်တာနဲ့တခါတည်းကိုယော့ပါသွားတာပဲသို့တော့လုံးဝတော့မကြသေးဘူးလုံးဝတော့မပြောက်သေးဘူးဒီလိုပြိဿစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ဘာမဟုတ်ပဲနဲ့အချောင်မာနတွေဖြစ်နေတာဟာတက်မဲ့ကိုယ်ကိုဒုက္ခပေးတာပဲအဲဒီဒုက္ခပေးတတ်တဲ့မာနတွေအဖြစ်ပြက်ကိုယုံနာဖြစ်ဖြစ်ကိုမြင်တာနဲ့ပဲတခါတည်းကြာတယ်အာရုံပြီးတော့ယော့တော့အားပြုတ်ယော့သွားတာပဲဖြစ်ပြီးတော့ပြည့်သွားတယ်ဆိုတာမွေးပြီးတော့တည်သွားတယ်ဆိုတာတည်ရပဲကောင်းမလဲမွေးတာတော့ကောင်းတယ်လို့ဆိုမယ်လို့တည်သွားတာပဲခုပဲဖြစ်ပြီးတော့ခုပဲပြည့်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမကောင်းတဲ့စီးနေပဲထည့်ရတာပေါ့အဲ့ဒါကြီးတွေ့ပါများပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်လာတယ်ဘဝဆိုတာဖြစ်တာရှိပဲကိုဘာဝဒီထဲမှာအနှစ်သာရမရှိပဲကိုဆိုတာပေါ့ဒီကောင်းတယ်လေကတော့ဒုက္ခတွေထင်းလာတယ်အဲဒီဒုက္ခတွေထင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်
Kona miyara kaung, jara kaung, nayara kaung, sara kaung. Tira kaung body, sekuyara kaung ita. Baji, Jonamia, a gono kaung of Tenderada. Adi a kaung of Tima Bida. Tayare, the wall leve, era leve, yo daughter. No more on Piaku. Mammy and Wabigo. Siego, Siemati Dora. Nagoa account leader, Tayare and Larry. Era yo daughter. The Bobito Mamiabo lady, Polygon Siebo lady. The Rori Daisy Nali Lado Didemha Mativene Mieni, Tashin account, Atali Mishibu. Kauza Chanda, Atali Mishibu. Shida got the Wawa, Chauju said the Wawari, Povito Piota, Darida, Shida, Vesravali. The case she diamond, Pipia that Tilapi Solosia. Mashigu, a shilo video, soil and tire, gonna Countess with a sway. Nearest with a sway body, Eddie Sweha, Tarabu Chotara. A sweatoma, Pipia Gumulator, a sweatoma Chotara. Iraha. Now, a simple puya, dwe, ye chizo, sorry, Chotara. So as Sarah have mentioned, when we reach to that level of meditation, then whenever we focus our mind, the phenomenon, it will appear and disappear instantly. So that rapid appearing and disappearing phenomenon are there, and you know about it properly. Because you have come to understand this appearing and disappearing from all these phenomena, at this point, we can become proud of ourselves. Because you think that I'm the only one who is knowing all these Dhamma nature, so we can be proud of ourselves. So it is somewhat like if you are a wealthy person, because you are rich, because of that wealth, you can have mana, that is conceit or pride. And because you are beautiful, then you can have mana, that is conceit and pride. And because you are highly educated, then you can have this mana or conceit. And because you belong to the high society or creamy strata of the people, then you also have a high image to yourself. But once we take up this Dhamma practice, once we come to understand the appearing and disappearing from all the phenomena, then those conceit or mana have suppressed, or it become a little bit less, but not completely we have abandoned. So in that way, if we understood, after all, these happening and passing away of the phenomenon are dukkha, these are the real suffering. So Sarah says that once we are born, then each and every day we are going to meet with death. Once you are born, at one time we have to meet with death. But far higher than this is when we contemplate to this mind and matter nature, all these are happening, arising and passing away continuously. If we know that all these phenomena are perishing and disappearing, what happens? You become afraid of it. You have fear in your mind. Oh, this, to succumb to this mind and matter flux, always disappearing, is not good. And you have fear to have this kind of mind and matter phenomena. So you have dukkha, the suffering state is come to strike to your mind. So in this lifetime, before we take up this, whatever we see beautiful things. We heard good sounds, we can taste good savory, and we have a good touch, etc. So because of these, sense objects are well and good,
when it comes to contact with your sense pieces, then we like it. We appreciate it and we like it. So in that way, what happens is we are just building up more of tanha, that is the attachment. But once we come to understand the appearing and disappearing phenomenon from this mind and matter, that attachment or tanha become a little bit less. And also, this phenomenon are always appearing and disappearing all the time. Then you also know that there is no soul or no personal entity is there, and there is no atta is there, and only the mind and matter flux are taking place accordingly, you will come to understand. So in that way, before we take up this, we thought by becoming as a being it is well and good. And to have this life to encounter the senses object is well and good, and we attach it. But now we know that these are happening when the condition favors. For example, seeing just as seeing and perishes. So all those attachments were abandoned when you reach to that level of vipassana wisdom. ဒီပဲရောက်တဲ့ဒီအာထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတောယုံတယုံဝိရိယမျိုးနဲ့တောင်းတောင်းတတိမျိုးနဲ့တောင်းတောင်းစိတ်တည်ယုံမျိုးနဲ့တော့မရနိုင်ဘူးသူကြိုးစားရတာပါမရနိုင်တော့အောင်လည်းပဲဟာတာမရှိပါဘူးယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ညှိကြတဲ့အတိုင်းတိတိကျကျလုပ်လို့ရှိရင်ဒီညာလေးလောက်ကတော့တခဏလေးရနိုင်ပါလားမတိုင်းမှာကိလေသာတွေကိုဘောလေဖြစ်ခွင့်မရအောင်သူကအခွင့်မတအောင်အတိညာနဲ့ကြောင်းကျိုးစိတ်ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာနေရာယူထားတာထိုးနှစ်ချက်ကလည်းသိကောင်းတာကိလေသာတွေအာနေသွားထိုးနှစ်ချက်ကလည်းသိကောင်းတာထိုးနှစ်ချက်ကကြည်ကြလက်ချထိုးနှစ်ချက်တော့ကိလေသာတွေကတပြေးသူတို့ဟာအာနေပြီးတော့ဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့နောက်ဆုတ်ပြီးရတာလက်ဖွဲ့ဝိုင်းမှာလက်ဖွဲ့ထိုးသူဟာငါကလေးအလိကျင်ထားရတယ်ရှင်ပြိုင်ဘက်ကိုအားပါတဲ့ထိုးနှစ်ချက်နဲ့ထိုးနေအောင်လည်းပဲအခွင့်ဆောက်ရတယ်အကွက်ကြည့်ရတယ်ရှင်ပြိုင်ဘက်ကြီးကလာတဲ့ထိုးနှစ်ချက်ကိုလည်းပဲကြည့်ရှောင်ရတယ်အဲ့ဒါလိုလုပ်တတ်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ဘက်ကအကွက်များကြီးစိုက်လာတာပဲအပါရီထိုးနေခြင်းနဲ့တစ်ချက်လောက်ထိုးလိုက်လို့ရှိရင်ရှင်ပြိုင်ဘက်ဟာငကူအားမျိုးတော့မဟုတ်တော့ဘူးအားဆုပ်သွားပြီသူစီကထိုးတဲ့ချက်ကိုလည်းပဲရှောက်အောင်ဒုတိယတစ်ချက်မြစ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ငကူအချက်ကြောင့်နည်းနည်းအားနေတဲ့ပုံမှာဒုတိယအားပါတဲ့အချက်နဲ့ထုံနိုင်လို့ရှိရင်တော်အားနေသွားပြီတတိယအဆင့်လောက်ဆင်းလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တတိယအားပါတဲ့ထုံတဲ့ချက်နဲ့ဆိုရင်ခုနဖြစ်နေကြမာနတို့တတရာတို့ပြီးတော့လွဲမားတဲ့အစွဲတို့ဟာအဲ့ဒီအစွဲတွေဟာတော်တော်ကိုအားပြော့သွားပြီမလှန်နိုင်အောင်ဖြစ်သွားပြီမလှန်နိုင်အောင်ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မိဘဘက်ကဖိတာထိုးတော့ခဏလေးပွဲရသွားမှာအဲ့ဒီဟာနဲ့လက်ဖွဲ့ထိုးတယ်နဲ့သိတူပါတယ်ဓမ္မဒီလက်ဖွဲ့ဝင်နဲ့ရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာရှင်ပြိုင်ဘက်ကြီးကလာတဲ့ထိုးနှစ်ချက်ကိုလည်းပဲကြည်ရှောင်ရတယ်မလွဲတာလေးထိတောင်မှပုခတ်တက်ကလေးထိဖို့ကိုယ့်ဘက်ကအာပါရီထိုးနှစ်ချက်အကွက်ကိုလည်းပဲကြည်ရပါတယ်အကွက်ရပြီဆိုလို့ရှိရင်တစ်ချက်ထိုးရင်တစ်ချက်ထိုးသလောက်ရှင်ပြိုင်ဘက်ကအားနေသွားတယ်လို့ပေါ့လေကိလေသာလည်းပဲကိုယ်ရပေါ်လေယုံနဲ့တရားတွေကိုပိုင်ရှားပြီးတော့သိတာကြောင်းနဲ့ကျိုးသိတာကြောင်းကျိုးစက်တွေပေါ်မျက်စိရဲ့သဘောပဲဆိုတာပေါ့လေမိမိရသိလိုက်လို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်းကိလေသာတွေဟာအားနေပြီးတော့မလှန်နိုင်လောက်ဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ဆက်သာအားထုတ်အလွန်ကျမ်းတဲ့ကိလေသာမနှောက်ယှက်တဲ့တော့ဖြူးဖြောင်းလို့ဒီတော့မှာဒီဘက်မှာ
Now, Amati Konga is Lucian. Galan Kongo, Setlan, Set Kongo nebody, a Taikam is Bene. Teton de Tali, Mount or Tribal Fit on her. Jagame, go Yaudu as he sailed on her. Here and take two. So to reach to that level, Sarah explained that we must have Viriya, Sati and Samadhi. This mental effort, mindfulness and concentration is, if it is not a strong kind, then we cannot achieve to that level. It must be a strong effort, strong mindfulness and strong concentration. Only with that kind of mental workout, then we can reach to our destination. So, to reach to that level, Sarah says, nobody can prevent you to reach to that level of vipassana wisdom. But as we are practicing with this strong effort, mental effort, mindfulness and concentration, then as we practice continuously, then there is no chance for the defilements to seep into the line of your mindfulness stamina. So in that way, you are making the kilesa or the defilements not to seep in, as well you are weakening the defilements in, or keeping at distance of the defilements. So it is somewhat like Sarah explained that we are watching a boxing, or you yourself is playing a boxing. So once you are a boxer, then you must be very skillful in your walk, as well you must know how to punch off your opponents. So when you are trying to punch off your opponents, first of all you must make an opportunity or chance to knock him off. For with one punch, if you cannot knock him off, and with the second punch, then you can able to knock him off. So it is somewhat like somebody is playing a boxing. So like the boxer, in us too, we are always trying to attack to the defilements, not to seep into our mind. So in that way, if we can practice, then the conceit, mana, tanha and ditthi, that is the craving and the reversal understanding, all these three components in our mind will become lessened or thin out. So in that way, it is somewhat like a boxer who is getting the upper hand, and if he is capable to box the opponents completely off, then the other opponent will be flat on the ground. So in the same manner, if we are doing this meditational practice, then we have to have this strong mindfulness like a strong boxer. So if there is some kind of weakening in our mind, then we have to strengthen it properly. It is somewhat like you are capable to box, a boxer is capable to knock off the opponents with one box. So in the same manner, if we are capable to proceed with our practice, and once we come to understand the knowledges of these are mind and matter, and these mind and matter are always taking place in accordance with cause and effect relationship, and all these happening or incidences too are always impermanent, and these, because they are impermanent, we succumb to the suffering. So in that way, we have attained these knowledges, and at that time, we have abandoned all those gross defilements, just like that a boxer has beat the opponents. So it is also somewhat like when we reach to that level of knowledge, then it is somewhat like you are riding on a good car on a highway. The car is good, highway is there is no path to be blocked, then you reach to your destination in a short time. So in the same manner, you are going driving on a good car, then if we can capable to note it properly, when we reach to that mentioned knowledge level, we are sure to reach to our destination. Didiya Amatukina Atu Kazaga
Mimiru Kuni Kamtansia Didia Atoluchi, Belu Juri Yade Saravati. Tomo Kure Sapi Sapatarava. Tatatiality, no chala. Lovino, Tijuri Yama Vesurabadi. Tadi Tatatia Yinkami, Guru Quintareka, Josa Atobi Soloche, a Gulu. People go cut out a timid by Yode Kama. Holy Malay Surabali, a debut. So such a charity that the Ari had a feel. Dear Lanzin Pata, Atu Chijo, dear Julia Lati, Lever Titan Matila, but Mazo, Tiago Junchide. Amadiao Junchide, the Amadiao photo of the mess of Yabola Junchila. Daha Jakubua, Tiaru Yachi, but Mazo Jaume. Nagoa Jama Yumbis on the Poguri Pipi Melo, Guna. Tia Lady Twila is Richie. Editea Shing Lydiga. Yoko to Abi to Tigator. The Golo Lepani de Tuiha Leve Turichaja Gila. Chile Tuidi to Golo Lepale Luci, Nagoa Michilelo, Tuimichilelo. Nimagam time that Pili Leve. Tuichile, Tuichiga. Lepa Noa Kongor, Yoga Rile, Jamaizili Konga Tatia. Eraya Yakubu, Tiaruyachi, a chow, Tiapa. 600 Pyaula, people go Mila Visarichi, Coco Pieces, you know, Nagua Coco, Leveco, Pyoje Pillar. Siari Tamale Pyoje Pillar, Pyonsin the warrior level 2 Jara. Era levati wa tiari yachi a chow level. Piro Uria Tonsi, Honia Pyoga temple, Sapio Juba Atomu. To see Doi, Piema Lumio Juba Atomu, says it Doi, Banda Yodeti Juba Atomu, Uria Shinga le Kauna, Eri Uria Shinga level, Yakuba Tiari Yachi, a chow diabara. Keep them yen, Changju say Yona Diari Homa. A good web TV or good web how be this, cut to the team. Letting Yambali, Nyali Yaula Visration. Ingangawa so not a bear. Yuji Jama, Pyanza Sita, Jusa 20, Pipjam, Gaya Doja. The check Najani based on the Pogo ha, Seta Ato. The Wama Diaru Yabuti. Agu say Duma Atuta Poguri ha. People cut to the TV lobbies, Rishi. Agu Yogere, Diwa, Tiaruyachi, a check. Najan, Pies on me, so of my brother. Pito Atokamia, however, a tea lady, however, 2 years of Pillar, musing of the lady Pillar. Being a missy lady, Punara. Pinya Lily Leve, a Leon Lily Leve Shila. Doctor Baba Lepila David. Era Kuaku Artulu Kuaku Yare Lutia Bimelu. A sap for Bedu Abudo, a sap for Bedu Poku Tibuluare. Sep Yobama. So before we take up this Dhamma practice, in the beginning we have to learn, and then with the guidance of our teachers, then that is the starting point to awaken our sattva, that is the faith. We have to arouse the faith to take up this Dhamma practice properly. So from that confidence or sattva or faith, then as we practice and as we progress, at one time we are sure to understand the nature of arising and passing away from both the phenomena. So once we have reached to that level, our sattva or the faith become very strong. It is a very firm or very strong sattva, that is the faith. Because now is the time
you have trust or confidence in the Dhamma practice, the method, as well to the teachers, as well to the Lord Buddha. Because Buddha is the one who have expounded these Dhamma for the beings. So, even for this lifetime, Sayadaw says, if we can pursue in this Dhamma practice, then even within the short time, you are sure to achieve these Dhamma knowledges. So it is if you have attained these Dhamma knowledges at that level, your mind is very pure and you're honest. So because of these effects, the circulation in your blood to become very pure. Because the mind is pure, which have the influence on the matters, then your blood circulation is also pure. So that's why there are some incidences that who are not so healthy before take up this practice. Once the blood circulation is well and good, because they are pure and good, so their health too is improving and becoming better. So that is the immediate benefits we will attain in this life. And at that time, we become more honest and upright. We don't want to deceive our teachers, we don't want to deceive anybody, but we are becoming a very honest person. So if we have reached to that level, and by having the 3 steps of Viriya, as mentioned, the effort, the initial effort, and the boost up effort or uplifting effort, and the persevering effort till one reach to the goal. So in that way, if that effort level in us is progressing and it is well and good, then this becomes as the base for one to attain the enlightenment. So that's why there are our 5 elements. That is, first of all, we have to have faith, and then we need to be in good health to take up this practice, and also we must be honest or sincere. And with this progress in our meditation is we must understand the appearing and disappearance of the Dhamma knowledge. And if we have endowed with these elements, then at one time you are sure to achieve the Dhamma prosperity. So in that way we can reach to Nibbana. That is the time also you have you become brightened both in the knowledge as well in your physical part as well. That is the time also you attain Pinya or wisdom eye. And who taught us to reach to that level? Sayadaw explain now. Pita Yemijala Pipuku Portugero. Yes, sir. Yemila Bru Portugaro. Huh? Pare? Kaumajabu. To go she Natioka, the Jatioga, Pimatioga Portugal. To go she Peter Ludaregala. Piazama Brudo. Huh? Pare? Buddha Mesopia. Huh? Holy Libya. I'm a pew yada. Tautashi there. Ika Bugulasa Bikui Patu Bhava Mato Seguta Patu Bhava Hoti Mato Alogasa Patu Bhava Hoti Mato Obasasa Patu Bhava Hoti Namaluaro Tu Urido to Surido Poco Logama Potum Pavola de People are there. Lidari ma Nyamesi Poyare Nya allow Yauling Polare Perinia Yaulia Tuntaulare Dosovare
တူရီသောပုဂ္ဂိုလ်သူရီသောပုဂ္ဂိုလ်တဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကဘာရည်ရှိလို့တုံးဆိုတော့ဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးပေါ်ပေါက်လာတာတုံးဆိုတော့ဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဆာတဲ့တထာဂတသဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဆာတဲ့တထာဂတဆိုတာဟိုရှိကပွင့်တော်မူသောဘုရားတွေလည်းပဲဒါနစာရည်တဲ့ပါရမီတွေဖြည့်ရတယ်ပါရမီတွေဖြည့်ပြီးတော့နောက်ဆုံးဘဝမှာတလောကလုံးရဲ့အကျိုးရှိဖို့အကျိုးပြုဖို့ရာအတွက်အကျိုးပြုနိုင်လောက်အောင်အရေးရှိနေဖြစ်ရတယ်မိမိဆွေတော်မျိုးတော်အမျိုးသားကြီးအတွက်ဖြစ်ရတယ်အဲ့လိုဖြစ်နိုင်ဖို့ရာအတွက်အတိညာမရှိဘဲနဲ့မရဘူးဗုဒ္ဓတစရိယဆိုတာအတိညာရှိအောင်လည်းပဲလုပ်ရတယ်အတိညာရှိဖို့ဆိုတာကမတိတွေကိုရှင်းပလိုက်မှအတိညာဆိုတာဖြစ်လာတာအဲ့တော့တလောကလုံးအကျိုးပြုနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအဲ့ဒီစရိယ၃မျိုးကိုကျင့်လို့အတိညာနဲ့မတိမှုတိမမှုဒီအကုန်လုံးရှင်းပလိုက်တဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားမှာဘာမှမတိတာမရှိတော့ဘူးရှိဖျက်တယ်လည်းအဲ့ဒီလိုကျင့်ကြတာပဲခုဘုန်းကြီးတို့ဘုရားကောရမလည်းအဲ့ဒီတန်ကျင့်ကြတာပဲရှိသောဘုရားတွေလမ်းစဉ်တိုင်လျှောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီလမ်းစဉ်အတိုင်းလောကကြီးကိုအကျိုးပြုတဲ့ဘုရားတဲ့ဗုဒ္ဓဂယပေါ်လာတာမဟုတ်ဘူးအရဟတောတဲ့လူတွေဘလို့ပဲညစ်ပတ်မြတ်စွာဘုရားမှာလုံးဝတန်ရှင်းနေတာတန်ရှင်းနေတော့ဒီလောကလုံးရဲ့ပူဇော်ထူးခံတတ်တဲ့ဂုဏ်ကြီးရှိလာတယ်တန်ရှင်းတဲ့အကြောင်းဂုဏ်ကြီးကြောင့်အများရဲ့လေးစားခြင်းခံရတဲ့အကျိုးဂုဏ်ကြီးလိုပေါ်လာတယ်ဒီတော့ညစ်ပတ်တဲ့ဟာတွေကိုပယ်လိုက်တဲ့ခါကျတော့အပေခံထဲမှာညစ်ပတ်တာတွေကဘာတွေပါအထူးပါသွားလဲဆိုတော့မတိမှုတိမမှုအမှန်ကိုလုံးဝမသိဘူးတိတိဟာလည်းအလွဲတွေလျှောက်တည်တာပဲအဲဒီမတိမှုနဲ့တိမမှုအထူးပေါ်လေအပြတ်ရှင်းပလိုက်တာဒါကြီးရှင်းပလိုက်တော့မြတ်စွာဘုရားဟာစီရင်လိုက်လို့ရှိရင်တိကျရီမှန်တယ်မြတ်ကိုယ်ရလည်းတည်တယ်မှမကန်လည်းတည်တယ်တမန်တမုဒ္ဒခေါ်နဲ့အဲ့ဒီလိုဂုဏ်ကြီးနဲ့ပြည့်စုံတဲ့မြတ်စွာဘုရားပုဂ္ဂိုလ်ဒူးကြီးပေါ်ပေါက်လာလို့လောကကြီးမှာဉာဏ်မျက်စိပွင့်ရတယ်ဉာဏ်အလင်းရောင်နဲ့ထွန်းတောက်ပြောင်းလဲရတယ်အဲ့ဒီလိုဖြေထားပါတယ်As Sarah have asked us, who have made all these knowledges to understand, is it because one supreme kind of being is creating you, or is it any creator is making you to understand these knowledges? It is not at all, because there are realities. That is, at one time on this world, there was an enlightenment of the Buddhas. For us is the nearest, and the enlightenment, what we have been taken refuge, is the Lord Buddha Gautama. And as for the human beings, as we all needed to have a wisdom eye and bright eye, we needed to understand. So what are those? Those were as expounded by the Lord Buddha, because Buddha have those virtuous qualities of Bhagavato, Arahato, Tathagata. Because Buddha was the one and only great person in this world when he did attain the enlightenment. And because he didn't attain not just by like that, he have to undergo for so many eons to fulfill different kinds of perfection, starting from dana perfection. So by doing it, when he became a Buddha and attained his enlightenment, not only
he has his benefits, but he bring on the benefits for his relatives as well for all the beings in these planes. So Bodhisattva as Buddha have his wisdom. Because of his wisdom, then not only to his relatives, but to all the beings, he has bring all those benefits. And by having those wisdom, all those ignorance were completely abandoned. Not even a trace is left. All are abandoned. So it is same as all the past Buddhas who have got enlightenment before our present Buddha. So the present Buddha, similarly like the previous Buddhas, he has bring all the benefits for this world, only the benefits for all the beings. That's why he has this arahato. He has the virtuous quality of, as he has completely abandoned all those defilements in one, he has this, he is worthy to be paid homage by all the beings because of his pure and because of his knowledge. And he is entitled to have respect from all the beings. So, as he has abandoned all the ignorance and also the reversal understanding means understanding in a wrong way but not the truth. So all those ignorance were completely abandoned and not even a trace was left. So he himself had known, as much as he has known, all those were the righteously understood. As he has that wisdom eye and wisdom brightness, with those wisdom he has taught us. ယောဒီចេတနာအရာဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့မြန်မာမှုတက်တက်ဟောဟာရအတုံးလုံးသုံးလိုက်လို့ရှိရင်ဘုရားမြတ်စွာပွင့်လာမှုရောက်ဉာဏ်မျက်စိပွင့်ရသည်လောကမှာဘုရားမြတ်စွာမပွင့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့အကုန်လုံးအကန့်နေမှာပဲမိမိတို့လောရတဲ့ကိစ္စတွေယူရှိလားမရှိလားဆိုတာစီရင်တော့အဲ့ဒီကစပြီးတော့အဲ့ဒီအတိညာကြမှာမဟုတ်ဘူးတင်လားမတင်လားဆိုတော့ရှင်းနိုင်တဲ့ညာမရှိတော့မတင်တဲ့ဟာတွေရှောက်လို့ရှိရင်ဒုက္ခပဲအကျိုးမရှိတာတွေရှောက်လို့မတင်တာတွေရှောက်လို့ရင်ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ဖို့တာသိကြတာပဲကျူးရှိပြီးတင်မတင်အခြေခံအတိညာရှိပြီးတော့မိမိဘဝကိုဒီလာတွေပြည့်စုံပြီးတော့လူနဲ့တူအောင်တမှုကုံအစရှိတဲ့အပြုမှုတွေရှောင်ရတယ်ဒီအဲ့ဒီလေးရှိပြီးတော့ညွန်တဲ့တိုင်းရှောင်လဲလို့ရှိရင်ကိုယ်မှလည်းပဲကိုယ်မှုနှုတ်မှုတွေစင်ကြဲသူတစ်ပါးလည်းပဲထိခိုက်ဟောအကျိုးတွေရတာဒီမှာတသိဆက်ပြီးတော့ကျွလွန်လို့တဲ့စိတ်တောင်မရှိရဘူးလို့စိတ်ကိုအားဖြည့်တယ်တန်ရှင်းအောင်လုပ်ပြီးတယ်ဟောတန်ရှင်းတဲ့စိတ်ကြီးဖြစ်လာတယ်ဒီမှာတသိဆက်ပြီးတော့အတိညာလေးအစစ်စစ်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားတယ်တကယ်အရှိတွေကိုအခြေခံစိုက်ပြီးတော့စစ်စစ်အတိမြင်သွားမယ်နောက်ဆုံးဘုရားဘာသာဝင်ကြီးအလိုလားဆုံးဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတွေ့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တွေ့ကြည့်ပေါ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတွေ့တဲ့အထီးပါလေဒီခရီးကြပါအတိညာနေဉာဏ်မျက်စိတွေပွေရတာမနေဘူးပဲဒါဘယ်ရတော့မြတ်စွာဘုရားသာလောကမှာမပွင့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့တို့ဟာကိုလုံးရပြောရကြံစည်ရတဲ့ကိစ္စတွေမှာကျူးရှိမရှိဘယ်တော့မှမသိဘူးအကမ်းမယ်တကမ်းလမ်းသွားလို့ရှိရင်တော့ဘယ်တော့မှမဖြောက်ဘူးဒီကောက်ချက်ချလိုက်လို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့မြတ်စွာဘုရားလောကမှာပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်လာလို့ဘုန်းကြီးတို့တွေဟာလမ်းသွယ်လေးရနေပြီးတော့အခုလိုတရားတွေအားထုတ်လို့ရှိရင်တကယ်ချမ်းသာတွေ့နိုင်တဲ့လမ်းမကြီးကိုရောက်သွားနိုင်တယ်ဆိုတာဘယ်သူမှညင်းလို့မရဘူးညင်းပေါ့အကြောင်းပြပြီးတော့ညင်းပေါ့
So Sarah explained that because Lord Buddha have enlightened in this world, and he has opened the mind's eye or the wisdom eye for all the beings. If Buddha have not got the enlightenment in this world, what will happen? Because we have not learned what is righteous and what are wrong, then we are living in a darkness. We are like a blind person, and we don't have any knowledge at all. We cannot do anything which is righteous. We cannot bring in any benefits for ourselves. So, and we don't also know what is suitable and what is beneficial. So that's why we may commit some kind of evils. But contrary to this, because of the Lord Buddha enlightenment and his teaching, we are capable to abstain from all the evils like killing, stealing, misconduct, etc. So in that way, if we have abide to these, then we become a pure and good person. And because you become a pure and good person, not only it is good for yourself, but also you don't harm the other peoples, and you also protect and bring in the goodness of others at the same time. So in that way, you don't commit anything, not even from the mind. So in that way, you are making yourself to become a pure person. So we have to practice time and again in this pursuit of Dhamma practice before we reach to Nibbana. So as for the Lord Buddha, if he has no enlightenment in this world, there will be no guidance or no true teaching will appear on this world. When there is no guidance by the Lord Buddha, then we will be living in the darkness, and we are like the blind person. So we don't know which is right and which is wrong. But because we have come to understand the teaching of the Lord Buddha, it is somewhat like we are taking the path from the small lane later on to the highway. So in the same manner, we are pursuing in the same manner by taking up this Dhamma practice. Buddha Myaswa Puina Pujao, Nyamesi Puyari Tapiava Nyamesi Tayu Limbo Taishin Sayin Shidindi to get about the other Chigan Savida, Sins TV. Gini Mani Brahmazon Sapia Tishivida. Tichi that I told you, since the end of the year, Tashia made Sanya made Tashin of the Pin Tashim, the attack anybody. The Koi Tashim Tichoti Chuama was already Tataya Utaya Mava, the Pin Tashim cover. A twin Tashimu Suraga Guru Teatotava. Tila Jene, a chansa, a show to a chulum huri, Shimpiana. Sati young yellow video, Sata Pin and a show to a go, Shindin Totin Piame. A Mamati theatre, Nagua, Suela, the Hardy body, Pokutato as well, Pansishi as well. Near the Consa Chanta, the Bamazu, go to the Peter as well. Every sweaty kissing on the video, good to Tiari out of the Tina di Polo, and also Niba Mina tea body. Chomina Niba Mina tea, said Toyama Daga a twin Tansi Shima. Possess a palade, doing a Yipa Moody body. Madrid body, era the Latomari Pina Gentiana. Peto Shinibiama. Yabisi Tayu Limbo Tashin saying a good saying in the Atanami. The Koye saying, a Miana saying, Tiame, Ediniche Piz on Lucia. Yasaviaga, Tatuari. Missy Pullin needy body hot Hare Hare.
ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျရဲ့အနေငယ်တွင်းမှာကိုပဲပွင့်လာမှာပဲတော်တော်လေးကြောင်အားထုတ်လို့ရှိရင်စိတ်ချလောက်တဲ့အထိမျက်စိပွင့်သွားမှာပဲမျက်စိပွင့်သွားမှာအဲ့ဒီပွင့်လာတဲ့မျက်စိကတော့ဘယ်တော့မှပြန်ပြီးတော့မှိတ်မသွားတော့အမခံတယ်အဲ့ဒါလေးဆိုပြီးတော့စခန်းသိရမှာပေါ့နော်ဘုရားမြတ်စွာပွင့်လာမှုကြောင့်ဘုရားမြတ်စွာပွင့်လာမှုကြောင့်ဉာဏ်မျက်စိတွေပွင့်ရသည်ဉာဏ်မျက်စိတွေပွင့်ရသည်ဉာဏ်မျက်စိတွေပွင့်ရသည်ဉာဏ်မျက်စိတွေပွင့်ရသည်ဘုရားမြတ်စွာပွင့်လာမှုကြောင့်ဘုရားမြတ်စွာပွင့်လာမှုကြောင့်ဉာဏ်မျက်စိတွေပွင့်ရသည်ဉာဏ်မျက်စိတွေပွင့်ရသည်ဘုရားမြတ်စွာပွင့်လာမှုကြောင့်ဉာဏ်မျက်စိတွေပွင့်ရသည်အခုခေတ်မှာလောကရဆရာကြီးအစဉ်စဉ်ပေါ်လို့သိပ္ပံပညာတွေပေါ့လေလိုက်စားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာပွင့်လာတယ်လို့ပေါ့သို့တော့ဒီပฏิပံပညာတော့ဒီဘဝမှာပဲအသုံးကျပါတယ်ရည်ကြီးအောင်တော့မလုပ်နိုင်ပါဘူးလူတွေလောဘဒေါသမောဟတွေကျင်းအောင်လည်းမလုပ်နိုင်ပါဘူးမလုပ်နိုင်တဲ့ပြင်တချို့သိပ္ပံတွေဆိုလို့ရှိရင်လောဘဒေါသမောဟအညီကြီးတွေမှာပိုပွားလာသေးတယ်သို့တော့တသက်စာအတွက်စောင့်နေပြည်လဲဖို့ရာအတွက်တော့ဒါတော့လုပ်ရမှာပဲဉာဏ်မျက်စိတွေတာ၍လင်းဖို့ဉာဏ်မျက်စိတွေတာ၍လင်းဖို့ဉာဏ်မျက်စိတွေတာ၍လင်းဖို့တန်ရှင်းစိတ်ငြိမ်ရှိသင့်သည်တန်ရှင်းစိတ်ငြိမ်ရှိသင့်သည်တန်ရှင်းဗါလဲတန်ရှင်းစိတ်ငြိမ်ရှိသင့်သည်ဉာဏ်မျက်စိတွေတာ၍လင်းဖို့တန်ရှင်းစိတ်ငြိမ်ရှိသင့်သည်ဉာဏ်မျက်စိတွေတာ၍လင်းဖို့တန်ရှင်းစိတ်ငြိမ်ရှိသင့်သည်ရှိရနဲ့ပေါင်းဆိုလိုက်ပါဦးတန်ရှင်းစိတ်ငြိမ်ရှိသင့်သည်ရမည်လည်းကောင်းပါလေရမည်လည်းတစ်ထစ်ချက်တစ်ခါတည်းကိန်းနေဆိုတာအဲ့ဒီလက်ဆောင်လေးပဲဘုန်းကြီးပြခဲ့ပြစီတော့ဟုတ်လားကိုယ်နှုတ်စိတ်ဓာတ်၃ပါးလုံးအရိုင်းညဉ့်ညမ်းမှုတွေပေါ့လေကင်းမှယဉ်ကျေးသူလို့ဘုန်းကြီးကဆိုထားတယ်ပြီးတော့ဘုရားလူကြကိုယ်နဲ့တန်ရှင်းသူတစ်ပါးကိုလည်းပဲဒုက္ခမပေးအကူကြီးသာပေးနိုင်တဲ့ဗုဒ္ဓရည်ကြီးမှုမြတ်စွာဘုရားထုတ်ဖော်ထားတဲ့ဗုဒ္ဓရည်ကြီးမှုဒီနည်းမှဒီနည်းမှတွေကိုကြာကြာနာနာလေ့လာပြီးတော့အဲဒီဒီနည်းမှအတိုင်းပေါ့လေကိုယ်နှုတ်စိတ်ဓာတ်၃ပါးလုံးအတွင်းညဉ့်ညမ်းမှုတွေအဲဒီတော့တဖြည်းဖြည်းရော့ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းတန်ရှင်းပြီးတော့လူစိတ်တမြင့်အောင်လူနဲ့တူအောင်လူလိုစိတ်ဓာတ်ကိုလူသိညာရှိပြီးတော့လူတက်တူဖြစ်အောင်ပေါ့လေအခွင့်တာတော့မြန်မြန်ကြိုးစားနိုင်ကြပါစေလို့လေးလေးနဲ့တိုက်တွန်းရတဲ့ဒီနေ့တရားအဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ်ခုလိုအောင်မြင်တဲ့ပွဲဖြစ်ရတာလည်းပဲဥမိတာတို့ဒီအဖွဲ့ပြီးတော့ဒီမှာရှိတဲ့ရဟန်းတော်နှစ်ပါးကြားချအားပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များလို့ရှိလို့ဇာတိတော်ဤနေထိုင်ရစပေါ်လိစီမံဆောင်ရွက်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိနေလို့ဒီပွဲအောင်မြင်ရတာပါစစရအကူကြီးပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲဒီပွဲအောင်မြင်ပြုလုပ်တဲ့အတွက်သူတို့မှလည်းပဲထူးခြားတဲ့ကုသိုလ်တွေဖြစ်သွားပါပြီ
Biga apire kudu lauti mau fene boli. Tachima buido kalama. Kuren kuya dilo dipia juna au. Nasabia amijata yata nyamesi pui au boli. Nyamya akwenta on jilo bilo. Kuga uyawasa yogi kunide. Tachima Tumia a kuni you biro body. Papa Sentami or Amaga Yeshia or Leve, Chusa Najaba to Leve to simple yet Tetumbare. Tababa. Because of Lord Buddha who have the wisdom eye and also the bright eye. So because of Lord Buddha, we have practiced the righteous path, which will enhance you to attain this wisdom eye as well to attain the bright eye. Bright eye means it is the purified eye. That means eye from your mind. So first of all, we need to understand what is the righteous way to take up this practice. And also, before we take up this practice, we must have clarity or cleanliness in ourselves. So cleanliness is, we need to have external cleanliness. You must be well and good in wearing the good and suitable clothes, and you are staying in a clean surrounding. So these are the external cleanliness. But for internal cleanliness is to clean up our mind. So to clean up our mind, there are, as Sarah mentioned, there are 3 stages. First, with Sila, by observing the morality, we are abandoning the gross or the wild kind of defilements. By having this Samadhi, then we are abandoning the obsessive kind of defilements. And by practicing this Vipassana meditation, then we are abandoning at first to moderate, and later on we are capable to abandon the defilements, all the defilements. So in that way, as we are practicing, as we are attaining these knowledges, and as we reach to the level of understanding the appearing and disappearing stage, then we abandon all the attachment to the reversal understanding of there's a soul or a personality, entity is inside, and we are created by the Almighty God, etc. All these will be abandoned because from your mind and matter flow, you know the impermanence nature, and it has been working out in its own natural accord. So in that way, if we can tame or discipline our mind, then we are having the inner cleanliness. Inner cleanliness in ourselves is we need to practice with Sila, Samadhi and Pinya training, the training of morality, concentration and wisdom. So if we can train that way, first of all, to clean up externally as well later on internally, and we must have a quiet place. And that quiet place is if we can practice further, then in accordance with Buddha's wish, we will be attaining these Dhamma knowledges. By doing so, we are opening up mind wisdom. So once we are opening up the mind wisdom is due to the enlightenment of our Lord Buddha. Because of the Lord Buddha have enlightened on this world by making the wisdom eye to be opened by all the beings. So Sarah says, only Buddha is the one and only supreme being in this world for us to understand the realities, to attain the wisdom eye. But nowadays the science is progressing. But the progressive science is, there is no way or no method for us to thin out or abandon these law, greed, anger and delusion. So only when we can attain the wisdom eye, then that is the time we are capable to abandon all those wrong understanding or reversal understanding, and we can also progress properly till we reach to the enlightenment of ourselves. So to attain this wisdom eye is, we
we must have a clean environment as well. It must be quiet. So when all these factors are fulfilled, as we practice, then we will be abandoning all those evil thoughts, speech, and deeds. So in that way, you are having a kusala, or the meritorious works, to attain the Dhamma wisdom. So, and Sarah says, as the time is up, Sarah would like to conclude for this retreat. And as for us, as we all are practicing to clean up from both body and speech, as well from our mind by practicing Vipassana meditation, and also the helpers, Dhamma helpers, who are helping all these works to be done, to go smooth, and everything should be done in order, were helped by so many people. And Sarah says he thanked to all the helpers how this retreat to go smooth in from every corner. So Sarah says he be grateful to everyone, and Sarah wishes that all the Dhamma helpers as well the meditators, may you all be able to pursue further till you reach to the enlightenment in a short time. So as for the conclusion talk, this has come to an end. Pinadai, don't easy chat beaver. To. We're too gachan about here. She'll be a balabia. Yeah, be Be it? you are here. Oh, when does it happen?